Shalom, mejuah-juah man banta kerina. I bas paksa enda, ibagiken kami ka kerna bahan sermonta sebagai referensi bas kita nikapken kari bahan PJJ i bas tanggal 9 seh 15 Maret 2025, alu tema Siajar-ajaren alu Kepentaren. Bahan Alkitab ibuat i bas Kolose 3 ayat 16 seh 17. Iogeken kami i bas Kolose 3 ayat 16 seh 17, bagenda katana. Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu, siajar-ajarenlah kam alu kepentaren, endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Terjeng jenda kerna bahan PJJ-nta. Jadi, bas bahan PJJ-nta enda, Kolose 3 ayat 16 seh 17 enda, surat Paulus guna mpersingeti perpulungen si enggo ipanteki, e me perpulungen Kolose. Adina i bas perikopta temana, judulna ibahanna kegeluhen si male ras kegeluhen si mbaru. Jadi lit perbedaan antara kegeluhen si male ras kegeluhen si mbaru. Enda sangat itekanken Paulus erkiteken nginget situasi kegeluhen kalak Kolose si mbarenda lenga nandai Kristus, enda sangat jauh berbeda kehidupenna ras kehidupen kalak Kristen. Janah i bas paksa e tantangenna sangat luar biasa ketika mereka menjadi Kristen, erkiteken kalak Kristen e termasuk kalak Kristen si minoritas ras pengajaren Kristen e lenga bo pengajaren si terkenal i bas masyarakat. Jadi, rusur ka nge jemaat si enggo Kristen pe terpengaruh oleh ajaran-ajaran si lit i bas masyarakat. Jadi, kota Kolose enda kota si sangat kental dipengaruhi oleh budaya Yunani ras Romawi, i ja ia menyembah banyak dewa. Jadi, kota Kolose enda kota pelabuhan seh maka kota perdagangan seh maka nterem kalak si masuk ku bas kota Kolose enda maba dibata-dibatana. Jadi setiap kalak si mbaru masuk ku bas babana dibatana, jenari enda kari menyebar ka ku masyarakat. E maka perban nterem kalak si berdagang ku je, nterem ka melala babana dibatana ku je, seh maka masyarakat Kolose pe enda nembah dibata-dibata si melala. Reh buena dibata si sembahna, reh yakinna ia, sebab reh buena akapna si njaga ras si memberkati ia. Termasuk bagi adi dewa-dewi Romawi seperti Zeus, Apollo, Artemis, ras si debanna. Jadi, i bas kota Kolose enda, pengaruh-pengaruh dewi-dewi enda termasuk ras pengaruh filsafat Gnostisme i bas Yunani nari enda sangat mempengaruhi kehidupan orang Kolose termasuk kalak Kristen. Jadi, masyarakat si lit i bas Kolose, adina i bas penyembahan praktik-praktik agamana, enda menekankan tentang kehidupan seksual yang bebas, pergaulan yang bebas, apalagi dewi-dewi seperti Dewi Artemis, misalna, adina dewa-dewa Afrodit, tapi dewa Venus, enda sangat menekankan untuk berhubungan seksual di kuil-kuil untuk memuja dewa dan dewi kesuburan. Janah i je bebas kerina kalak untuk mencari pasangan. Labo pasangan istri suaminya, tapi pasangan si deban, kalak si deban bebas igauli i bas kuil e. Erkiteken kegiatan seksual enda sebagai sesuatu yang menyenangkan dewa-dewi kesuburan, erkiteken enda ianggap bisa membawa kesuburan, membawa keturunan, berarti enda kan jadi berkat bage maksudna. Jadi sesuatu hal yang baik. E maka adina bage ilakokenna, perzinahan ilakokenna, enda mereka akan merasa diberkati oleh dewi dan dewa kesuburan. Jadi, la pe enda isaranken, enda menjadi godaan yang besar man kerina manusia. Apalagi enda isaranken. Sementara i bas zaman genduari, bahkan perzinahan itu kan dilarang. Menjadi kegiatan yang sebenarnya menjijikkan siakap bage. Lit kang pe peraturan banci kari menghukum kalak si berzina, tapi e pe lit denga kang kalak si berzina i bas zaman genduari, adina bas konteks enda, memang isaranken gitu. Memang isaranken dan orang yang melakukan perzinahan kudus akan diberkati oleh dewa dan dewi. Jadi enda jadi godaan terbesar, jadi tawaran terbesar oleh orang-orang yang menyembah dewa dewi kesuburan. Jadi, e kang maka pernah pe isingetken Paulus tentang menjaga kekudusan keluarga i bas Kolose erkiteken bagenda kam. Jenari melala denga praktek-praktek, norma-norma sosial si la mehuli termasuk kerna kehidupan ekonomi masyarakat mempengaruhi status sosialna. Jadi biasa kalak si bayak enda berbeda kal kari status sosialna ras kalak si mesera kegeluhenna, si dalam keadaan ekonomi yang susah. Jadi kalak si bayak enda biasa banci rate-ate nandangi kegeluhen kalak si dalam keadaan ekonomi si susah. Termasuk pe si terkenal i je maka perbudaken. Jadi, sebagian banyak si lit i bas Kekaisaran Romawi enda menganut sistem perbudaken. Jadi, perbudaken e termasuk bagian penting i bas kehidupan sosial ras ekonomi, termasuk i bas Kolose. Jadi, kalak si jadi budak enda banci ate-ate tuanna kegeluhenna. Adi tuan e rate-ate ka nandangi budakna, kai atena si lakokenna man budakna, e la persoalen nge. Termasuk pe pasangan suami istri yang menjadi pemimpin, yang menjadi tuan adalah suami. Banci ka nge perbulangen ate-atena nandangi anakna ras ndeharana. Jadi, status sosial enda sangat mempengaruhi kehidupan kalak-kalak Kolose. Erkiteken lit je gap si luar biasa antara kalak bayak ras kalak musil, antara perbulangen ras anak-anak bage pe ras ndehara. E maka i bas bahan PJJ-nta, ikataken Paulus i bas ayat 16a, maka kata Kristus si min dem i bas pusuhndu. Kata Kristus dem alu kebayaken e min nggeluh i bas pusuh peratenndu. Jadi erkiteken bage buena pengajaren i bas kota Kolose enda, e maka itekanken Paulus, melala pe pengajaren i bas kota Kolose e, tapi kam si enggo jadi kalak Kristen, kata Kristus e ngenca jadi panutenndu, e ngenca si harus nggeluh i bas pusuhndu, ulanai tergoda ku bas pengajaren-pengajaren si deban, pengajaren-pengajaren politeisme si melala dewa-dewina, ntah pe pengajaren-pengajaren gnostisme, ntah pe pengajaren-pengajaren termasuk kalak Yahudi ka si langa bertobat jadi kalak Kristen pe. Tapi kalak Kristen nggeluh harus i bas kata Kristus. Jadi, e saja ngenca gelementa nggeluh, la lit si deban. Termasuk i bas jaman si genduari enda pe bage kang. Mungkin melala pengajaren-pengajaren si jauh berbeda dengan kita, atau kadang ada juga pengajaren-pengajaren si hampir mirip ras kita, tapi kita patokenta hanya kata Kristus. Kata Kristus enda, enda bas Pustaka Si Badianta genduari, e sajalah gelementa. Melala pe sumber-sumber informasi tentang iman genduari enda, atau bahkan mungkin dari Google, dari YouTube, dari mana saja pun, tapi pastiken maka kita nggeluh i bas kata Kristus saja, i bas Pustaka Si Badia nari. Selain si e, la perlu si jemak, bage me ka si itekanken Paulus. Jadi kata Kristus e jadi palas lebe i bas geluhta. E maka adina e kari enggo megegeh i bas pusuhta, enggo payo kari dasarna i bas kita, e maka sieteh nge kari memilah-milah ajaren apai si mehuli ras si la, termasuk pemeteh-pemeteh si la mehuli ras si la. Em si itekanken Paulus i bas ayat 16a. Jenari ilanjutkenna maka, "Siajar-ajarenlah kam alu kepentaren." Siajar-ajarenlah kam alu kepentaren. Enda itekanken Paulus erkiteken status ekonomi ndai ras derajat kalak Kolose la seri. Erkiteken tuan akapna lalap rendah budakna, la mungkin ia siajar-ajaren guna membangun. Bage, bahkan yang ada hanya penindasan. Termasuk bas keluarga pe, situhuna e penindasan ketika perbulangen rate-ate nandangi anak ras ndeharana. La lit sitik pe i je kebebasen, la lit sitik pe je ibegiken masukan-masukan dari istri atau dari anak. E maka ikataken Paulus, adi kam kalak Kristen, kam si harus siajar-ajaren, ntah pe kam bayak, ntah pe kam la bayak, ntah pe kam perbulangen, ntah pe kam anak ras ndehara, harus siajar-ajaren i bas Kristus. La lit bedana kalak Kristen i bas Kristus. Jadi, status ekonomi, pangkat ras si debanna enda la berpengaruh nandangi kinitekenta man Kristus. Semua sama di hadapan Kristus. Kerina meherga i bas Kristus. Bage. Labo kalak bayak la meherga i bas Kristus, labo kalak musil la meherga i bas Kristus, tapi kerina meherga i bas Kristus. Baik si la bayak, baik si bayak, ntah pe dilaki, diberu, anak-anak, kerina meherga i bas Kristus. E maka erkiteken kerina meherga i bas Kristus, harus iajar-ajaren bagi ersenina ras erturang. Semua harus saling mengajari guna memajukan dan membangun tubuh Kristus i bas doni enda. Jadi termasuk pe e i bas temanta siajar-ajaren alu kepentaren. Jadi alu kepentaren ise? Alu kepentaren Kristus. Sebab i bas ayat 16a ndai enggo katakenna maka si nggeluh i bas pusuhta hanya kata Kristus. E maka siajar-ajaren pe kita alu peraten Kristus. Jadi, Kata Dibata, Kristus e nggeluh i bas pusuhta, maka i bas kita siajar-ajaren e pe, enda alu kepentaren Kristus. Termasuk pe enda i bas ikaitken ku musyawarah warga Sidi Runggun. Jadi, musyawarah warga Sidi Runggun enda pe termasuk sebagai wadah guna kita banci i je mereken masukenta, gelahna enda banci kari ipakeken guna membangun gerejanta, membangun tubuh Kristus, memajukan pelayanenta, gelahna kerina banci kari ilayani alu mehuli, semua bisa mendapat bagian, semua bisa diperhatiken i bas gereja. Amin pe situhuna memusyawarah warga Sidi enda, enda labo sebagai wadah untuk mengambil keputusen. E maka melala pe kari masuken-masuken i bas perpulungen nari, labo kari pasti e kerina ialoken. Sebab tentu ipertimbangken denga kang kari enda i bas sidang. Tapi amin bage pe, masuken-masuken e sangat penting untuk membangun gerejanta. Sebab masuken-masuken e berharga, enda bisa kari dari sudut pandang yang berbeda, melala kari iterima masuken-masuken sehingga kita bisa melihat ada hal-hal baru yang bisa kita perbaiken i bas gerejanta. E maka i bas musyawarah warga Sidi, iarapken situhuna i je kerina banci mereken masuken guna kiniulin gerejanta. Jenari kari enda ibaba ku bas sidang majelis, maka i je kari iputusken. Tentu, adina la lit masuken, enda susah erbahan pembaharuan, susah erbahan perbaikan. Tapi adina lit kari masuken e, enda banci membuka mata kalak si ersidang bahwa ini adalah kebutuhan kita. Oke. Jadi, adi bas kota Kolose enda, melala tantangan-tantangan si man hadapen, e maka surat si ibereken Paulus enda, enda banci menjawab pergumulan si lit i bas kota Kolose, banci mpegegehi kiniteken kota Kolose. E maka, kita pe, warga GBKP arah musyawarah warga Sidi enda iarapken banci kari masuken-masukenta e menjawab tantangan zaman sekarang. Banci kari masuken-masuken arah musyawarah warga Sidi e menjawab pergumulan-pergumulan, tantangan-tantangan di zaman era digital ini, baik guna generasi muda maupun guna generasi yang lebih tua. Jenari i bas teks selanjutna, kenca kam enggo siajar-ajaren, e maka endekenlah Masmur, ende-enden pujin. Jadi adina enggo kita siajar-ajaren, enggo kita ersenina erturang i bas Tuhan, enggo menjadi keluarga Kristus, e maka ras-ras kita kerina muji Tuhan alu pusuh si ermeriah ukur. Rende muji Dibata, sebab kita lit bas doni enda labo untuk memenuhi kepuasan hidup kita saja, untuk menyenangkan hidup kita saja, tapi kita idilo guna muji ras mpehaga gelar Dibata. Jadi si itawarken agama-agama si lit i bas Kolose adalah untuk kesenangan diri sendiri, untuk memenuhi hawa nafsu. Tapi dalam Kristus, kita bukan untuk menyenangkan diri kita sendiri, untuk memuaskan hawa nafsu kita, tapi kita idilo untuk memuji ras mpehaga gelar Tuhan. E maka, i bas ayat 17, dage ntah kai gia ibahanndu, i bas ngerana pe, i bas perbahanen pe, bahanlah i bas gelar Yesus Kristus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa. Jadi, palas kegeluhenta kerina, baik i bas pengerana, baik i bas perbahanen, e maka kai si ngena ate Kristus. Tentu ini bukan hal yang gampang, tapi kita diproses setiap hari, kita berjuang setiap hari, gelahna kerina si bahan kita, kerina si iukurken kita, kerina si ikataken kita, enda sentudu ras peraten Kristus. Jadi, guna si e, kita butuh persekutuan, kita butuh siajar-ajaren, gelah kita tetap hidup bersama dalam Kristus, jadi kita tubuh Kristus i bas doni enda guna mpembarken Kata Dibata. Bujur, Tuhan si masu-masu katana.